Tuizan ah hmaisabik ah Pathian in caan ṭha, caan sunglawi duhum zet hi group hnih sing-song service hmang in program hmangnak ah amah Thuthang ṭha thawn sharing kan ti pei cu, thazaang pek awknak caan sunglawi zet in pekmi ka hmuh tikah hmaisabik ah Pathian hnenah lungawi thu ka sim i, cu lawng si hrih lo, a pahnihnak ah group pahnih hnen khalah lungawinak tampi ka nei timi kha a run sim ta ka duh. Kannih hi malte sau deuh in ka run sim ding in rak theithiam hram uhla, Bible tlawng kai lai te kan si bangtukin duh vekin nan hnenah Pathian thangṭhatnak tla, Pathian sunlawih thangṭhatnak ah lo telpi thei loin voi tampi caan kan hmang. Sihmanhsehla kan man caan tete ahcun lo telpi kan zuam ding i, cutin nanmah khal in dunglam ihsin Bible tlawng kan kainak te khalah thlacamnak thawn in bawm ringring zo bangtukin pehzom in in bawm ringring hram uhla, online in tuah a hmun ah kan kai thei nawn lo tikah, tu kha online in si tikah, cumi tla kha Pathian in rem zet i online khal a si hmanah tluang zet i kan ṭheh suak theinak dingah Pathian hnenah thlacamnak thawn sunzom in in bawm ringring hram uh ti kha zaangfah run lo dil ta ka duh. Tuizan khalah hinah hnaṭuanpi, missionary lam i kan hnaṭuanpi kan u simi Saya Piang Piang tla thar in hmel thar te kan hmu sal i tampi lungawinak ka nei, thazaang tla tampi ka ngah timi tla kha run sim le run sawm awk ta ka duh. Asile kan caan a sau lonak dingah Bible ca ka run siar cih ding i, kanmah i lam hi tu fangte hi vanruah a sur rero lai tak a si ruangah na ciat ka hmannak si, in ngaithiam hram uh. Thuthang ṭha Pathian ṭongkam kan run siar ding. Kuat khat, Siangpahrang uk khatnak, a tumpi 17, a fate 5 ihsin 6 te kha ka run siar ding. First King, a tumpi 17, a fate 5 in 6 te kha ka run siar ding. Elijah in Bawipa ih thu cu a ngai ih Kerith tiva kap ahcun a va relh. Cuih tiva ihsin tidai a in ih tlangak pawl in a hrangah zingtin le zantin rawl le sa an rak pek. Voikhat ka siar sal ding. Elijah in Bawipa ih thu cu a ngai ih Kerith tiva kap ahcun a va relh. Cuih tiva ihsin tidai a in ih tlangak pawl in a hrangah zingtin le zantin rawl le sa an rak pek. Pathian ṭongkam kan siarmi kan zate hrangah a than thluasuahnak in peksak seh. Amen. Tuizan ih kan zate ih kan pawlkom awknak ding thutlangpi ka rak timtuahmi in cawmtu timi thawn tuizan ah caan tawite sung thazaang pek awk ding le hlawm awk dingah ka rak timtuahmi a si timi kha run sim le run sawm ka duh. Asilen kan ca sung, kan thu sungah kan lut cih mai ding ih, a hmaisabik ah minung lam in kan zoh ding, kan zoh tikah ziang si ti len, kannih cu Pathian ih a sersiammi, nu le pa ih cawmmi, nu le pa ih zohmi, nu le pa ih nu ih hnawi ti thaw ih ṭhanglianmi kan si bangtukin kan theih dingmi cu ziang si ti len, nu le pa cu Pathian ih hmanrua meimei an si ih, te le fa thluasuah a petu khal kan Pa Pathian a si vekin a hmaisabik ah in cawmtu le in zohtu cu a nung kan biakmi kan Pathian a si timi hi tuizan ah kan zate ih zumtu unau pawl ih a thar ih thazaang kan lak sal dingah hinah run sawm awk sal ka duh. Voi tampi ah kannih cun hinah nu le pa a si zomi tla kan um men thei ih, fala le tlangval tla hi a tam sawn tla kan si men thei ih, kan ruahsal dingah thazaang vun pek awk ka duhmi cu ziang a si ti len, nu le pa a simi pawl in tuihsun tuihni tiang hi dinhmun ah a lo thlentertu ih na nu ka si, na pa sokhaw ka si, tiah voi tampi kan te le kan fa nun kan simnak ah Baibal ih in zirh vek ih sim loin kanmah ih thil ti theinak vek vekin kan ruah awk caan nu le pa ih kan thinlung ah a suah lai caan le kan ṭongkam ih kan hman pang lai caan khal voi tampi nu le pa dinhmun in, kan te le fa nun kan sim caan ah maw, kan zirh caan ah maw, kan ṭong pang caan khal a um ko ding. Cumi cu hinah vun sawm awk sal ka duh cu ziang si ti len, nu le pa in, aw, tuihsun tuihni tiang hi dinhmun ih i thlentertu hi Pa Pathian a si ih, Pa Pathian hnen ih thlacamnak thawn khukbil le mitthli tlak ih thlacamnak te thawn ka dilmi te le fa i thlasuahmi hi amah in tuihsun tuihni tiang i ṭhanlenpi ih i cawmdawlpi a si timi hi nu le pa in hmaisa bik ah kan hngilh lo dingah run sawm awk ka duh. Cumi kan hngilh lo ih Pathian in kei hi amah ih hmanrua meimei ka si ih ka fanu ka fapa leilung tlun ih amah ih thlasuah i pekmi ihsin cawmdawl thei ding le sawmdawl thei dingah Pathian ih hmanrua meimei ka si ti ih nu le pa ih kan theihthiam awk a si ahcun kanmah in cawmtu le kanmah in hmangtu kan Pa Pathian in lungawi zet in, aw, ka fanu ka fapa hi keimah i duhdawt taktak, a duhdawt taktaktu i thei a si, a cawmdawl taktaktu i thei a si, tiah Pa Pathian a lung a awi ding ih, tu hnak ihsin kan te le kan fa kan zohkhen dan ah siseh, pitling dingin hmailam pan ding ih, thazaang kan peknak ah maw, ziangtin kan tuahnak ah Pathian in khua in khansak ding ih, Pathian in in cawmdawlpi vivo ding a si timi kha hinah run sawm awk ka duh. Curuangah a pakhatnak ah kannih in cawmtu le in bawmtu taktak hi a nung Pathian a si timi hi kan theihhngilh lo dingah run sawm awk ka duh. Cun a pahnihnak ah te le fa nun ihsin run sawm awk le thazaang run pek awk ka duhmi cu ziang si ti len, tu fangah kan ram a siat hlan si loin kan ram a siat hlanpi ihsin kannih Laimi cu farah zonzai rethei zet mi ramdang vek ih ei ding hawl ding nei cuca lomi kan rak si ruangah mi ramdang ah va feh in mi kut tangah mi hnen umte va ṭuan in caan a hmangtu le hna a ṭuan ringringtu kan si vekin voi tampi ah cumi dinhmun kan si timi kan vun hngilh aw pang ṭheu ih kan harsa zet ih kan feh lai ahcun, kan harsat lai ahcun Bawipa hnenah kan au, kan mitthli tla kan khukbil in kan hlawhtlin theinak dingah, hna ṭuannak kan ngah theinak dingah tiah he le chet tiah mangbang vansang aan hei vek vek in Bawipa hnenah kan dil ih Pathian hnen ihsi kan dilmi Pathian in a fale pawl in zaangfah ih cuih thluasuah kan dilmi pawl hmuahhmuah kan ṭul dan vekin in pek tikah ramleng ah kan va thleng ih paisa kan ngah deuhdeuh ih hnaṭuannak kan hmu deuhdeuh, hnaṭuan ṭha kan hmu deuhdeuh, inn le lo ṭha ṭha kan hmuh deuhdeuh tikah khualam ih kan tantami kan nu le kan pa, kan u le kan nau pawl paisa kan vun kuat thei deuhdeuh tikah nu le pa tlunah voi tampi ah kanmah in hruaitu le uktu kan si pang caan voi tampi ah kan palhnak, te le fa ih kan palhnak tampi a um ṭheu. Tuizan ah thazaang vun pek awk sal ka duh. Ka nu le ka pa Pathian hnen ihsin thluasuah ka hmuhmi hi keimah hmang ihsin ka nu le ka pa cawmdawl thei dingah hi ramleng tiang i thlentertu hi Bawipa a nungmi Pathian a si timi hi hmaisa bik ih na ret thiam ih na theih thiam ih Bawipa ih lungawiternak, Bawipa ih duhdan vekte ih ke na kar thiam a si ahcun cumi pawl hmuah hmuahhmuah in hnahnawhnak a lo pe lo ding ih, na nunnak ah nun lungawinak le nun diriamnak le hnangamnak sawn kha nitin na nunnak ah a rung lang, a rung lang vivo ding ih, aw Bawipa, nangmah ih ruangah hi ramleng tiang, hi dinhmun thleng ding tiang nangmah in i cawmdawl ih, nangmah in ka zalam tluan i hruai ih, nu le pa, sum le pai tein si maw, neih le siah tein si maw, zohkhen thei dingin nangmah in tuihsun tuihni tiang dinhmun ṭha i coter a si timi na theihthiam awk le na theihfiang taktak a si ahcun, Bawipa ih hnenah lungawi thu sim lo khalin na um thei hrimhrim lo ding ih, cuticun Bawipa khalin cutivek ih a duhdawtnak le a lo zohkhennak le amah ruangih tui dinhmun tiang na thlennak na theihter ih Bawipa hnen lungawi thu na sim deuhdeuh a si ahcun, na innsungsang le na ṭulmi le hmailam ih na tumtahmi tiang na ruah ban lo tiangin Bawipa in thluasuah tampi a nei timi khal tuizan ah kan hngilh lo dingah run sawm awk sal ka duh. Curuangah nangmah le keimah hin kan nu le kan pa, kan fale pawl hi kan cawm in kan zohkhen hrimhrim lo. Bawipa in in zohkhen sak ih Bawipa in in cawmdawlpi a si timi hi tuizan ah a thar in theih sal ding le thazaang kan lak sal dingah run sawm awk sal ka duh. Curuangah nitin kan nunnak ah zonzaih le aanhei le rethei vansang mangbang ih kan um lai caan khalah in cawmtu Bawipa a si timi kan theihthiam ringring dingah tuizan ah thazaang run pek awk sal ka duh. Curuangah voi tampi ah fale tla tampi kan nei paih lo. Mi hrekkhat in fale tampi an nei asilen kan cawm thei lo ding e, cu e, khi e, tiah an ti ṭheu. Sihmansehla, in cawmsak taktaktu hi kan biakmi a nungmi Pathian a si timi kan theih lo ih, kanmah ih neih le siah le kanmah ih thil ti theinak ih cawm le zohkhen ih kan ruah awk pang sual ruangah voi tampi ah te le fa tampi neih tla hi minung tampi in nu le pa a si zomi in kan ṭih reromi tla a rak si. Curuangah tu ihsin te le fa tla Pathian hnenah tam sinsin, tuhnai sin tam sinsin a karhzai theinak ding le Pathian ram a karhzai theinak ding hrangah Pathian hnaṭuantu an tam sinsin theinak dingah te le fa tampi kan ramah, kan khua le kan tlangah Pathian hnen ihsin kan hmuh theinak dingah amah Pathian rinsannak thawn Pathian hnenah thinlung tak tein kan dil sal pei uh. Amah in in cawmdawlpi ding a si timi hi tuizan ah thazaang run pek awk sal ka duh. Cun Ca Thianghlim sungih kan zoh vekin Elijah tla kha siangpahrang ih thah ding a phan tuk ruangah Pathian in a thih ding a siang lo ih a nunnak a hum duh ruangah Jordan tiva khi khat lamah Kerith tiva ah khan Bawipa in um a fial ih, cunah ah va feh awla, va relh awla, cunah nangmah a lo cawmtu dingah minung a ti hrimhrim lo, cunah khan nangmah a lo cawmdawltu dingah, rawl a lo petu dingah tlang-ak pawl ka rak fial zo a si, a ti. Zohhnik uh law, hinah ah Pathian in kan nu le kan pa a hmang lo ih, Pathian in kan fale pawl khal a hmang cuang lo ih, hinah Elijah cawmtu hman kha tlang-ak so khaw a hman. Pathian in thil ti thei lomi a neih lo zia hinah ah a fale pawl tuihsun tuihni ah Pathian rundamnak a cotu zumtu nu le pa, u le nau, nang le kei khal in hi Pathian ih thil ti theinak, Pathian mangbangza a thil ti theinak kan theih theinak dingah Baibal ca hi Pathian hnen ihsi laksawng kan ngahmi a si. Nitin tein kan siar ringring pei uh. Nitin tein ziangso hi Baibal catlang in thazaang ka lak ding ih, ziangso ka nunnak ah danglam zet ih ka hmuhmi a um tiah Baibal ca siar in, Baibal ca zoh in nitin tein kan cawmdawl ringring pei uh. Pathian hman in tlang-ak hmangin Elijah a cawm ringring timi Baibal ca sungah fiang zet ih kan hmuh bangtuk in nang le kei kherkher Pathian in cawmnak dingah a harsa lo rengreng. Pathian in ka fanu, ka fapa, ziangtik lai caan ah ka hnenah a ra in ka sunlawinak le ka ropitnak le a hrangih thil ka tisakmi pawl hmuahhmuah hi ziangtikah lungawi thu i rak sim ding ih, ziangtikah hnangamnak, lungawinak na hnen ihsin ka co a si tiah lungawi thu thinlung tak tein i rak sim ringring ding tiah Bawipa Pathian in in hngak ringring a si. Tuizan ah a thar in kan hngilh lo dingah run sawm awk sal ka duh. Curuangah kannih in cawmdawltu hi Pathian a si. Kan unau zumtu dang pawl kan ti pei, thing le lung hman kha rinum zet le kai hnget zet ih an biak lai ah nang le kei cun cuvek pawl bia ve dingah in siang lo ih a nungmi, thil a ti theimi, in cawm theitu a nung Pathian kan nei timi khal tuizan ah kan hngilh lo ding ih amah sawn kha hmaisa bik ah a hram kan bun ding ih amah kha ziangtinkim a pakhatnak kan re ding ih cutiin kan nitin nunnak kan hman a si ahcun kan innsungsang, kan hnaṭuannak, pawlkomnak pakhatkhat ih hna kan ṭuannak ziangtinkim ah Pathian in caan ṭha caan sunglawi in hmanpi vivo ding a si timi hi tuizan ah a thar in run sawm awk sal ka duh. Curuangah, kuat hnih Siangpahrang uk hnihnak bung 4 cang 1 in cang 7nak kan siar ih kan zoh sal a si len Elisa ih, Profet Elisa le profet nupi pakhat ih nunnak thuanthu, a tampi kan run sim nawn lo ding. A tawi zawng in, a tawi zawng nain ka run lak ding ih thazaang kan lak sal ding ka duhmi cu ziang a si ti len. Himi ah a pasal a thih tikah a pasal a dam lai ih leiba an neihmi an kuan thei lo tikah a fanu, a fapa a neihmi kha an leiba dainak dingah laksak an tummi a rak si. Sihmanhsehla Elisa in ziang so lo tuahsak na duh tiah a suh tikah Elisa in tu ah inn sungah ziang so nan neih a ti. An neihmi a vun sim tikah sim tlak lo minung mithmuh le ruahnak ahcun sim tlak lo, phuan tlak lo te a si ko nain ziang so lo tuahsak na duh tiah Pathian in a vun suh tikah si ti a harsatnak, a beidonnak le an leiba daih dan pawl hmuahhmuah a vun phuan suah awk tikah Pathian hnenah ziangkim a vun hlan awk tikah a harsatnak le a ziangkim a zonzaihnak pawl a vun phuan suah awk tikah Bawipa in a kutcak a run langter tikah dil an va dil ih an va san ṭheh hnuah cuih thawl sungah an run than sung pohpoh cu an thawl a cem hlan lo, cuih an siti, an olive siti pawl, an hriak pawl kha a kang ve lo ih cumi an hriak pawl, pung an va san ih an siti pawl, an thletmi pawl an va zuar, an va zuar ih cuih an zuarmi ihsin an leiba an sam ṭheh hnuah a ti. Anmah nufa za ih an ei dingah Pathian in thluasuahnak tampi a pek lai tiah hinah Baibal ca sungah fiang zet in, Elisa le profet nupi ih thuanthu ah kan hmuhmi a si. Himi khalah kan zoh asile Pathian in ziangtik lai caan khalah harsatnak, beidonnak, vansang awlokso zet ih kan um lai caan khalah in bawm thei ringring ih ziangkim ti thei Pathian ka si timi a sunlawinak nangmah le keimah hnenah a langter duhmi a si. A fale pawl hnenah a sunlawinak a langter duhnak a si. Voi tampi ah nang le kei in cun kan thei ṭheu lo ih voi tampi ah kei cu zianghman santlai lomi ka si, ka thih khalah a poi nawn lo tiah voi tampi ah mah le mah thah awk duhnak tiang ih thinlung ruahnak ṭha lo zet ih a suah caan a um ko ding. Bawipa tuih zan ah a thar in kan ko sal pei uh. In cawmdawltu taktak le kan hrangih rem a ruat ih a caan khelte ih hna a ṭuan ringringtu, in cawm theitu a nung Pathian kan nei timi tuih zan ah a thar in kan hngilh lo dingah run sawm awk sal ka duh. Cun Nehemiah bung 9 cang 21nak kan siar a si len Israel mi pawl nelrawn ram ah Moses in Kanaan ram feh ding ih a hruai lai ah, ni 40 le zan 40 sung nelrawn ah an um lai ah Bible ca sung, Bible ca kan run siar nawn lo ding ih kanmah tein kan rak zoh sal leh ding ih fiang zet ih a run nganmi cu ziang a si ti le an angki hrukmi a ṭet dah lo a ti. An angki a ṭet dah lo ih an ke khal a nai in a thling dah lo a ti. Cumi cu ziang so a langter duh ti kan a si len Israel mi pawl in an hrangih ziangtinkim Pathian ka sinak Egypt sal ihsin Kanaan ram ah feh dingin sal ihsin miluat an sinak in thei seh, ziangkim tithei Pathian ka sinak in hmu fiang seh timi a langter duhnak ruangah hi Pathian ih thil titheinak a langtermi a si ruangah Israel pawl hnen hmanh ih kum 40 le ti lai angki ṭet dah lo le ke thling dah lo, ke na dah lo a hruaitu Pathian tuihsun ah a Fapa Jesuh Khrih ruangah nang le kei rundammi a fale pawl, cuih a nungmi Pathian, Israel pawl ih an renmi Pathian cu tuihsun ah nang le kei ih kan Pathian khal a si. Curuangah in cawmdawl theitu cu a nungmi kan biakmi kan Pathian a si. Tuihzan ah a thar in kan hngilh sal lo ding ih kan ruat ṭha sal ding ih kan innsungsang ah zoso lu bik ah kan ret timi tla tuihzan ihsin kan cek aw sal ding ih kei hi ka innsungsang ka nu le ka pa cawmdawltu ah ka ruat aw pang maw? Asilole ka fale pawl cawmdawltu ah ka ruat aw pang maw? Timi hi kanmah le kanmah thu kan sut aw sal ding ih cuti lam sawn si loin kei le ka innsungsang in cawmdawltu taktak hi a nungmi Pathian a si. Kei le ka nu le ka pa le ka fale pawl hi cu amah a nungmi Pathian ih a hmanrua meimei kan si timi hi tuihzan ah a thar in kan fiang leh sal dingah run sawm awk sal ka duh. Curuangah a netnak ah Abraham nunnak ihsin kan run khar ding. Abraham khal kha kan zoh sal sia Genesis bung 23 cang 8nak ihsin kan siar vivo si len Abraham in a fapa Isaac hnenah a simmi cu ziang a si ti len thawinak pek dingah Moriah tlang ah a fa thawn an feh tikah ka pa thawinak tuahnak dingah meiṭek tla kan keng ih thawinak urnak dingah thing tla kan phur. Sihmanhsehla thawinak pek dingah rannung tuu ziangah so kan ken lo tiah a fapa in a pa a vun suh tikah Pathian in in pe leh mei ko ding a ti. Pathian in rem in ruahsak leh ding tiah, Pathian in a ṭul a ti ahcun in pe leh mei ko ding, in tuahsak leh mei ko ding tiah Pathian ah za a za rinsannak a neih ruangah hinah a fapa hnen khalah diriam zet le ralṭha zetin a sim ngamnak kha Abraham ih nunnak ihsin kan hmuh theimi a si. Curuangah voi tampi ah kannih cu Pathian hi kan dunglam ah kan ret ta ih kan harsat le kan beidon le thinpit vansak awlokso kan tuar caan lawngah, aw, Pathian nung kan nei sisi tiah kan vun mangpang men ṭheu ih cu lawng si rih lo. Kan lungawi caan khalah Pathian hi a hngilh ih hngilh ding kan si lo ih kan rehsiat lai caan ih aw ti het le chet ih thlacamnak thawn Bawipa hnen kan au vekin kan lungawi lai caan khalah Bawipa hnenah kan rehsiat lai ih mitthli tla le khukbil ih he le chet ih kan au vek ih a autu ringring ding kan si timi khal tuizan ah a thar in vun sawm awk sal ka duh. Curuangah nang le kei in cawmdawltu taktak cu a nungmi kan biakmi kan Pa a si. Curuangah nang le kei te le fa siseh, nu le pa siseh, Pathian ih a hmanrua meimei kan si. Kan nitin nunnak ṭhatnak lam ih in hruai kai ringring, lamzin ding ih in thihhmuhtu le in zawhter ringringtu, in cawmdawltu le in bawmtu taktak cu a nungmi kan biakmi kan Pa a si timi hi tuizan ah a thar in thazaang kan lak sal dingah a caan tawite sung thazaang kan hlawm awk theimi sisehla, A thu kan relmi parah Pa Pathian a thar in thluasuahnak in pek sak seh. Ka lungawi. Amen.